ARIMI ya mucere mwena wa MWEA kaunti-ini ya KIRINYAGA riu no mahumuke thutha wa Ngabana Waiguru kwiranira ati githii kia mucere kia MWEA gitigukorwo gikienderio mundu kuma na nja wa MWEA. Kuringana na Ngabana Waiguru, thirikari iri na share cia gicunji kia 55 hari igana, nao ARIMI mari na share cia gicunji kia 45 hari igana. Riu thirikari igukorwo ikienderia ARIMI share ciao niguo mahote gutwarithia githii giki na mbere. Hiyo MRM iko na shares 45% imeshikiliwa na MRGM. Na MRGM ni wakulima wa MWEA. Kweli au si kweli? Haya, 55% ndio shares ambayo serikali imeshikilia, serikali kuu, sio serikali ya county. Waiguru augite ni marikitie kwaraniria na ARIMI na makamuhe mendekithia mao na maria egukorwo agitwarira mutongoria wa bururi William RUTO akiuria ARIMI kweheria wagagu uria urariho wa ati githii giki ni gikwenderio mundu wa nanja. Kazi ya serikali sio kazi ya kuendesha viwanda. Lakini kama nimesema hivyo, nimesikiza watu wa Kirinyaga na nimeongea na wakulima wa Kirinyaga, na kuna watu ambao wanataka kuingiza siasa kwa maneno ya MRM, especially watu ambao hawakuwa wamechaguliwa, kwa sababu wanataka kukontinue kukua relevant. Na kuona kuri na ateti maigiritio teti githii-ini giki, Waiguru amoritie kwa guthukiria mutongoria wa bururi yitwa makiuga niwe urendia githii giki. Kwa hivyo tuwache siasa za pesa nane, tujipange kama watu wa MWEA. Wakulima wa MWEA hao wako na MRGM, na wale ambao hawako ndani muingie, tuongeze, tuone vile tutasaidiana na county government. Sisi tunaweza kujitolea kuwasaidia ndio shares za MRM ziwe 100% owned by the MWEA farmers. NDUMIRIRI Waiguru ni nyitetwo mbaru ni munini wa speaker Jinaro Jamumo na uria niwe MCA wa Mutithi, akiuga ARIMI ni makoretwo makigunika na githii giki. No ithuĩ nĩ twaiga githii kia MWEA rice mills, hakuna mahali inafanya nini? Hakuna mahali inafanya nini? Na tondu kuri andu marenda guthaka na ithuĩ gikihitukio mari mbunge yo, no rĩrĩa kuratwĩkire nĩ gĩoka kũgũrũ maramberia kuoya tumeme bakiugaga ati anga gũtigwĩka atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma MWEA kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KIRIA.